Bara bawang sakilo ni? Bawang. 8.000. 8.000. Ya. Kok galeh tu baa nyo? Ndak baa doh. Nyo pandai. Itulah ni ah, kurang pandai dulu nyo. Tapi awak bao je lu baa nyo. Ndak baa doh, bao lah. Elok sangaik ye. Oi, nak ka sawah? Hei. Batanyo, Cik. Iyolah. Oh. Di ma urang manjua hewan kurban, yo? Jauah dek kakak. Di ma, jauah lai? Jauah. Ha? Jauah lai. Oh, ko manga awak masuak sawah kini ka? Batanam. Oh, ka sampai kamari batanyo ndak tantu lah. Ah, jauah lai. Jauah lai. Oh, iyolah. Alah makan ka? Alun lai. Ayo makan lah di rumah surang-surang. Ndak mungkin ambo ka bali nasi ko dah. Ndak puaso, Betam? Hah? Ndak puaso? Eh, urang mancari ikan kurban puaso, cek. Eh, kama lo den ka lalu ko. Laki pamatang tinggi tu. Ah, tu. Ah, itu. Tu ado kabau. Ado lo tukang bajak, eh. Hah. Untuang dijua kabau dak? Lai gadang kabau mah. Lai. Caliak gadang lah. Ndak usah takuik. Ka bajua ko, Pak, kabau, Pak? Ah, kalau iko ndak jua, ah. Ah, ka mancari ka hewan kurban, ah. Ka bisa ndak, Pak, bajua? Oh, ndak bisa bajua ko untuk pencarian ko. Oh, untuk cari pitih? Iyo, untuk cari pitih. Kalau dikorbankan iko, Pak? Ah, ndak bisa. Kenapa tu? Iko induak kabau. Oh, induak kabau. Iyo. Apak kabaunyo ndak ada? Ndak ada. Ah, saya sangka tadi apak kabaunyo tadi. Iyolah. Selamat bekerja aja ya, Pak. Iya, iya. Terima kasih. Iya, iya. Pak. Iya, Pak. Ah, di ma urang jua hewan tu korban ya? Itulah salah jalan kita, kita. Salah taranak kita mah. Hah? Baru sakik kita mah. Kateh? Yo. Manaki? Manaki itek kita. Manaki taruih? Taruih kateh. Dia ka talok di mitang. Itulah dari tadi cek ibu tu cek ke situ ah. Ah, salah jalan mitang tu. Pasal taranak aja. Ah, pas itu kateh mitang mah. Oh, tadi kateh? Luruih kateh taruih. Kateh ko manaki ya? Manaki. Kalau bawah menurun. Iyo, iyolah. Ko nasi sia ko ah. Nasi sia mitang. Lah, makasih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, yo. Ngopi lo. Hah? Ngopi lo. Rancak bana lah ya. Ambo kalau di tangah disuruah ndak ado lah. Minum kopi. Kopi kito dulu, Tam. Baik kopi dulu, baik kopi. Baik, baik, baik. Ngopi dulu, baik. Elok bana urang di sawah ko. Ah, sudah batanyo gratis diberian lo kopi. Urang rumah ma dah? Tu batanam. Oh, kecek bo kalau batuka lo urang rumah. badan ah. Kama lah den ka mancari urang manjua kurban. Bek, kambiang, kambiang kurban. Ma. Ah, jawi. Oh. Aduh, tu. Oh. Kabau kurban. Jauah bajalan lai. Eh, cari lalu ah. Lah asar tu ari dari duo cari ni tadi. Kamano lah gaek lari tadi ko? Hah. Eh, tadi mah. Nak makan lagi gitu. Kek. Aku tu je gaek jadi, eh. Kek. Ya, ya. Ambo. Ha. Si Karak, Kek. Betul tak? Si Hen. Si Hen. Si Karak. Oh, si Pen. Si Karak. Iyo, si Karak. Iyo, iyo. Si Karak. Tahu den tu si Karak. Ambo tadi tadanga sakileh. Gaek ka mancari hewan kurban. Iyo. Hah? Gaek ka mancari hewan kurban. Ai, tadi den duduak siko lai, ha. Ambo cek lah sabanta, ai, tadi lai. Gaek. Gaek ka mancari hewan kurban. Iyo, bek. Ha. Meong. Iyo. Iyo. Kalau kambiang kan? Iyo. Iyo. Ah, lah paneh ambo bajalan. Baa ndak ka ambo gaek batanyo? Oh, dagiang kurban tu, ayam kurban. Iyo, ambo urang kampuang ko mah, ka ambo bali sado tu. Mambali hewan kurban ka Karak? Iyo. Ado di Karak? Ado. Oh, banyak? Banyak. Apo nan mode ni di, Gaek? Oh, ayam. Ado. Ado. Ayam. Kambiang. Ado. Jawi. Ado. Kabau. Ado. Ah, kabau. Indak awak kabau. Awak manyadiakan kabau lo. Oh, iyo, iyo. Iyo, Gaek, ka bakurban, ah. Bara ikua? Sikuanyo. Sikuanyo. Iyo. Jawi. Iyo. Bara kini? Kalau jawi kini ko 40, Gaek. 40.000? 40 juta lah. Oh, bahaya. Yo. Oh, kambiang, kambiang. Kambiang, 10 juta. Kambiang 10 juta? Yo. Anak kambiang? Anak kambiang, ah, ma bisa dikorbanan. Iyo, kalau anak kambiang bara bali, eh? Kalau anak kambiang bali kini ko, bali 200. Iyo, yo. Ayam, ayam. Ayam 150, ayam baa lah korban gaek tu. Ah, iyolah, Kak. Bateleng masa ni. Tadi, ai, jawi lah. Bara tadi? 40 ah. Gaek agiah DP lu di. Ai lah, ko caliak-caliak lah. Eh. 10.000 DP dia. Kabau 40, 10.000 lagi DP. Malah kan masuak 40 juta, DP 10.000. Ah, saparo lah dari tu deh. Saparo deh. 20 ah. Deh. Nah, iyo. 10 ah, Ju. 10 ah, Ju. Ta. Ah. 20, Ju. Ta. Ah. Antaan beko ka tampek gaek di. Iko 20.000, Gek. 40 tu juta lakang, eh. Iyo. 10, Ju. Ta. 20, Ju. Ta. Ah, antaan ka rumah yo. Assalamualaikum. 20.000. Ibu ne ko juta tau jual tajawek dek awak. Iko awak ni patele di gaek ko mah. Heh. Ren. Kecek taruang kedai, ya. Joni ai, ya. Ah. Set. Oke, dunsanak. Anak ka sanak-sanak ambo sado. Ah, iko kami basobok jo urang sawah ni elok ati dan budiman. Sudah syuting gratis. Ah, dapek pulo aia kopi tu dah. Ah, dapek. Ini namanya kenikmatan yang bahasa apa? Iya, ya, guys. Iya, guys. Ya, guys. Kenikmatan. Ini sangat luar biasa nih, guys. Ah, masyarakat desa atau nagari, beginilah kegiatan kami di kampung. Seperti bapak itu. Itu bapak tu kampungnya di Lombok itu. Ah, tercampak ke sini jadi tukang bajak dia. Ah, tapi kerbau tu masih ada tu. Sekarang tempat orang lain nggak ada. Ini lokasinya Andaleh, Pak? Andaleh. Ah, Andaleh. Andaleh, Kecamatan Batipuah. Ah, Kecamatan Batipuah. Saya ingin wisata, wisata lah kamari, Bantahan. Di mana ditonton besok, Pak? Saksikan di Karitiang Cinema. Ah, di YouTube apa deh, Pak, kan? Ah, iya. YouTube Karitiang Cinema. Ah, ada. Apak tu, Pak, nama, Pak? Pak Labai. Oh, Pak Labai. Ya, Pak. Pak urang Lombok lo, Pak? Indak, urang siko Andaleh jo. Oh, urang Andaleh jo. Ya. Pak Malin. Dapek gala lah siko, ya? Oh, ya, dapek gala lah siko. Itu lo untuang, babini ka Minang ko. Ah, jauah-jauah bisa diagiah gala, ndak perlu sekolah-sekolah tinggi dah. Ah. Kalau ambo, kalau ambo Sutan. Dah, dah. Datuak, Datuak. Oh, Datuak. Lah, belum. Datuak. Oh, Datuak Ambo Rajo. Ah. Oh, Malin. Kalau awak, awak, sia mau agiah gala, awak? Hah? Awak lah bini duluan. Alah. Ah, lu buliah lagi bana. Indak, maksud Ah, kameramen kami lah gala lah tu. Ya, sudah. Sia gala, men? Sutan Sidi. Sutan Sidi, duo dinyo tu. Sutan Sidi. Sutan Sidi. Lain tu gala. Awak, ah. Anak setan. Ah, pucuak dicinto, ah, kopi tibo. Ah, ronti ado lah. Ya, mam, mam lah. Kameramen biaso lah, dak? Kameramen tu dak doh, awak makan lah, minum lah.